Ƀing ta bơni Ơi Adai, mơ̆ng rai jơnum hrŏm hơbĭt hăng ƀing ta, wơ̆t dah ñu ka truh ôh. Kâo ră pơthâo mơ̆ng blung lơi. Samơ̆ mông anai jing mông ƀing ta kiăng hmư̆ boh pơhiăp Ơi Adai, laih ding kơna Ơi Adai či djru, laih anŭn boh pơhiăp Ơi Adai. Mông anai sang Ơi Adai ƀing ta hơ̆k mơak, ta jum, ta tơgŭ dơ̆ng, ta jum boh pơhiăp Ơi Adai, rơkâo kơ ding kơna Ơi Adai. Tơjuh čô ană đah rơkơi laih anŭn klâo čô ană đah kơmơi. Dram gơnam ñu hmâo tơjuh, ñu jing sa čô mơnuih pơdrŏng hloh amăng ƀing kơnung djuai čar ngŏ. Ƀing ană đah rơkơi ñu juăt pơplih tơdruă kiăng kơ ƀơ̆ng huă mơ̆ng sang anai nao pơ sang adih, laih anŭn kiaŏ mơnuih nao jak iâu klâo čô amai adơi nao ƀơ̆ng huă hrŏm hơbĭt hăng gơñu. Tơdơi kơ khul hrơi ƀơ̆ng huă, Yôp brơi arăng iâu ƀing ană ñu kiăng kơ ngă phet pơrơgoh. Ñu mơduh mơ̆ng ưm guah laih anŭn pơyơr mơnơ̆ng ngă yang čuh kơ rĭm čô ană ñu. Yua kơ ñu pơmĭn amăng pran jua ñu: Huĭ dah ƀing ană bă kâo ngă tơlơi soh laih anŭn pran jua gơñu tŏm pah hĭ kơ Ơi Adai. Yôp juăt ngă nanao tui anŭn. Kơđŏk jơlan phŭn ñu jing jơlan 1, ñu čih tui anai. Amăng čar Us hmâo sa čô mơnuih anăn ñu Yôp. Ñu jing sa čô mơnuih klă tum laih anŭn tơpă hơnơ̆ng, thâo huĭ pơpŭ kơ Ơi Adai, laih anŭn đuaĭ ataih mơ̆ng tơlơi sat. Rơkâo abih bang sang Ơi Adai ƀing ta tơbiă. Guah anai blung hlâo bơni kơ Ơi Adai, hmâo dŏ hơbĭt djru abih bang rĭm čô ƀing ta amăng sa rơkơm rơgao, hmâo tơlơi hiam klă rơnŭk rơnua. Laih hmâo mơ̆n tơlơi ta găn, ta bưp tơlơi gleh, tơlơi tơnap. Samơ̆ bơni Ơi Adai, Ơi Adai brơi rĭm čô ƀing ta guah anai dưi tŭm ƀô̆ mơta hrŏm hơbĭt kiăng kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai. Bơni kơ khua pơtô wai lăng sang Ơi Adai hmâo tơlơi tŭ ư jak kơ rai hrŏm hơbĭt hăng sang Ơi Adai pơ plei Breng ta anai. Laih kơkuh mơ̆n kơ sang anŏ khua pơtô. Laih kơkuh kơ abih bang ƀing tha sang yang plei Breng ƀing ta. Laih kơkuh mơ̆n abih bang ƀing ngă bruă amăng sang Ơi Adai plei Breng ta anai ñu hmâo klâo boh plei. Bơni kơ Ơi Adai, Ơi Adai brơi rĭm čô ƀing ta mơguah anai. Kơkuh mơ̆n kơ abih bang ƀing djru đaŏ ƀing ta, jing ƀing đaŏ, ƀing ta hmâo tơlơi khăp amăng Khua Yang Yêsu Krist. Guah anai rĭm čô ƀing ta bŏ hăng tơlơi hơ̆k mơak. Kâo hơdơr glaĭ kâo dŏ pơ plei Breng hơdih, tơlơi jơnum klâo boh plei ta ñu ƀu lu hrup anai ôh. Ƀing ta thâo kâo dŏ pơ plei Breng lĕ, tơl kâo pơmĭn lĕ, kâo tĭng glaĭ, 10 thŭn kâo dŏ plei Breng. Kâo dŏ amăng sang Ơi Adai ta anai lĕ kơnơ̆ng abih 2 thŭn đôč kâo đuaĭ anih pơkŏn. Samơ̆ kâo đuaĭ anih pơkŏn anai lĕ ƀing ta thâo lĕ abih 11 thŭn anai. Samơ̆ tơdah kâo wơ̆t glaĭ pơ anai lĕ kâo ƀuh ôh, bơni kơ Ơi Adai prŏng biă mă. Ơi Adai djru abih bang sang Ơi Adai ƀing ta. Lĕ kâo ƀuh ñu phara hloh abih bang dơ̆ng. Ƀu djơ̆ ta ră đĭ mưč kơ ayŏng adơi ôh. Đưm dih lu mơnuih hơdip tă tăn. Rơbat tui pô kiăng, samơ̆ truh ră anai lĕ kâo ƀuh lu mơnuih ñu anai arăng lĕ băk kơdŭng. Krŏ hră tơlơi pơhiăp Ơi Adai, krŏ hră tơlơi adoh. Ñă kơ čih, ñă hla mơar, čih boh hiăp Ơi Adai. Anŭn jing sa tơlơi mơak prŏng biă mă kơ kâo. Laih anŭn kâo hmư̆ mơ̆n sang Ơi Adai ta lĕ či pơkra glaĭ sang Ơi Adai. Bơni kơ Ơi Adai, Ơi Adai tuh tơlơi mơyun hiam kơ sang Ơi Adai ƀing ta. Guah anai kâo yua găn tơlơi pơhiăp amăng hră Yôp črăn 1 anai. Jơlan tơlơi pơhiăp anai, abih bang rĭm čô ƀing ta ƀu hmâo hlơi ñu lĕ. Ƀing ta ƀu thâo ôh. Ƀing Yuan ñu lĕ, Job giải một bài toán rất khó. Abih bang mơnuih arăng giải ƀu thâo ôh. Samơ̆ ơi Yôp ñu giải được. Čang laĭ ơi Yôp lĕ ñu tŭ tơlơi tơnap tơlơi gleh. Lu mơnuih ñu găn bưp tơlơi gleh lĕ, lu mơnuih ñu tañ biă mă. Hơngah Ơi Adai. Tơmpah Ơi Adai. Samơ̆ Yôp lĕ ñu ƀu hmâo sa mơta tơlơi hơget ôh. ƀu hơngah Ơi Adai ôh. Yua anŭn amăng hră tơlơi pơhiăp Ơi Adai lu mơnuih čang rĭm čô ta hla tui. Amăng hră 1 Kôrintô črăn 11 jơlan 1 ñu laĭ, Yang Yêsu laĭ hơget ñu laĭ. Amăng anŭn ơi Pôl ñu laĭ: Brơi gih hla tui kâo, hrup hăng kâo hla tui Yang Krist. Anŭn jing hră 1 Kôrintô črăn 11 jơlan 1. Abih bang rĭm čô ƀing ta ră anai ta hla tui lơi. Tơdah rĭm čô ƀing ta jing sa čô mơnuih đaŏ kơ Khua Yang, ƀing ta hla tui. Anai ta lăng ƀing khua pơtô, ƀing pơtô, kơ tơlơi ta hla tui tơlơi hơdip hiam klă kơ ñu. Tơlơi hloh mơdơ̆ng lĕ ta hla tui Khua Yang, jing pô abih bang ƀing ta đaŏ. Yua anŭn, tơlơi hmâo kơ tơlơi hơdip ơi Yôp anai, čang kơ pơhrăm tơlơi hơdip kâo lĕ tơlơi hơdip abih bang rĭm čô ƀing ta. Yua anŭn kâo yua akŏ ñu anai jing sang anŏ Yôp. Ñu hmâo pă mơta tơlơi kâo čang yua mơguah anai. Mrô sa ƀing ta lăng glaĭ lăn sa ñu čih ñu laĭ: Ñu jing sa čô mơnuih klă tôm. Mrô sa lĕ ơi Yôp jing sa čô mơnuih klă tôm. Tơlơi hlom ƀơ̆ng ƀu hmâo sa mơta tơlơi hơget ôh. Tơlơi leng kơ tơlơi hiam soh sel đôč amăng tơlơi hơdip Yôp. Tơlơi anai jing tơlơi Khua Yang kiăng amăng tơlơi hơdip kâo lĕ tơlơi hơdip abih bang rĭm čô ƀing ta. Kiăng kơ hiam klă hlom ƀơ̆ng ƀơi anăp Ơi Adai. Yua hơget ta thâo abih bang ană mơnuih ta ƀơi lŏn tơnah anai anŭn leng kơ mơnuih soh soh sel đôč. Ơi yă ƀing ta Adam Êwa hlâo adih lĕ tơlơi soh. Găn mơ̆ng anŭn mơ̆n ñu ngă brơi abih bang ană mơnuih ta ƀơi lŏn tơnah anai lĕ rĭm čô ta leng kơ jing mơnuih soh. Samơ̆ găn mơ̆ng tơlơi ƀing ta mă tŭ Khua Yang Yêsu lĕ, Khua Yang Yêsu čang kơ rĭm čô ƀing ta jing sa čô mơnuih hlom ƀơ̆ng. Tơlơi hơdip ƀu hmâo tơlơi ƀuah ôh, tơlơi hơdip ơi Yôp. Anai kâo mĭn kơ rĭm čô ƀing ta, ơ phung sang Ơi Adai. Abih bang rĭm čô ta hơdip amăng lŏn tơnah anai, ƀu hmâo hlơi lĕ, arăng ƀu ƀuah jia kâo, ƀu hmâo ôh. Anai ta rai pơ sang Ơi Adai anai. Ƀing ta čŭt hơô hiam biă mă, ƀing ta ñă kơdŭng, ñă hră, ñă đĭ adoh. Ƀu hmâo hlơi ƀuah ƀing ta ôh. Samơ̆ tơdang ƀing ta biă kơ rơngiao, ta glaĭ pơ sang ƀing ta, ta rơbat rơ̆k jơlan, hmâo mơ̆ arăng ƀuah ta? Kâo đa sĭt rĭm čô ƀing ta lĕ tơdah ta jing sa čô mơnuih hlom ƀơ̆ng ƀơi anăp Ơi Adai, ih dŏ amăng sang Ơi Adai, ih biă kơ rơngiao sang Ơi Adai, ƀu hmâo hlơi ƀuah kơ ih ôh. Kơ Ơi Adai pap brơi kâo lĕ pap brơi abih bang rĭm čô ƀing ta. Tơlơi hơdip ƀing ta mơ̆ng anai pơklŏn. Tơlơi hơdip Yôp ƀing ta thâo laih, ñu jing sa čô mơnuih hơdip amăng tơlơi tơpă. Hră Ơi Adai ñu pơtô kơ rĭm čô ƀing ta lĕ, ƀu hơdip amăng tơlơi wĭ wă ôh, samơ̆ hơdip amăng tơlơi tơpă. Ƀing ta thâo, khul čim hơget ñu jăk pơr tơpă hloh abih bang, rĭm čô ta lăng. Ƀing ta jing mơnuih jing bruă ngă hmua pơlam adai anai, ta dŏ hăng lĕ vùng nông thôn, plơi pla, ƀing ta ƀuh lu čim, samơ̆ čim hơget lĕ ñu kar hăng pơr lĕ tơpă biă mă ñu, čim hơget? Ta lăng čim hơget wơ̆t. Gơ̆č yơh dŏ anai nao rĭm sang anai, sang jơnum ta anai ăt hmâo gơ̆č dŏ mơ̆n. Samơ̆ čim hơget lĕ ñu pơr tơpă hloh abih bang? Rĭm čô ta hơdơr glaĭ kơ arăng lĕ čim krâo. Ñu pơr hăng tơlơi tơpă biă mă ñu. Ñu čang kơ lĕ čang rĭm čô ƀing ta, tơdah ta hrăm kơ tơlơi hơdip kơ mơnuih čim krâo anai. Yuan iâu đức tính bồ câu. Kâo lăng ôh hiam jăk. Arăng ră ruai kơ sa drơi čim anai. Ơi Adai čang kơ lĕ čang rĭm čô ƀing ta ñu hmâo hrup anŭn mơ̆n. Hrup hăng tơlơi hơdip ơi Yôp anai lĕ, ñu hơdip amăng tơlơi tơpă hơnơ̆ng ƀơi anăp Ơi Adai. Kơ lĕ yua anŭn hră Ơi Adai čih ñu jing sa čô mơnuih hlom ƀơ̆ng, ƀu hmâo tơlơi hơget ƀuah ôh. Yua hơget lĕ ñu ƀu rơbat amăng tơlơi wĭ wă ôh, tui hăng jơlan tuč luč hăng tơlơi ñu lĕ. Tơdah rĭm čô ta jing sa čô mơnuih hlom ƀơ̆ng, sa čô mơnuih huĭ pŭ Ơi Adai lĕ, ta čơlah đuaĭ mơ̆ng tơlơi soh sat. Ơi Yôp anai ñu hmâo hrup anŭn. Ñu jing sa čô mơnuih huĭ pŭ kơ Ơi Adai, yua anŭn ta ƀuh lĕ Ơi Adai čang kơ lĕ čang abih bang rĭm čô ƀing ta. Lĕ čang kơ sang anŏ rĭm čô ƀing ta rơkĕ mơ̆n. Tơdah sa čô mơnuih huĭ pŭ kơ Khua Yang lĕ, ñu čơlah đuaĭ mơ̆ng tơlơi soh. Lĕ ƀing ta rĭm čô jăt ƀuh anai. Tơdah ƀing ta rơbat rơ̆k jơlan anai, anai tơlơi arăng ngă ƀing ta đường bê tông, đường nhựa, hiam biă mă. Samơ̆ anai dih lĕ lan ƀing ta rĭm čô lĕ, leng kơ grŭt soh sel lĕ. Leng kơ mui soh sel lĕ. Samơ̆ tơdah ih rơbat ƀơi jơlan grŭt, ƀơi jơlan mui, ih blŭng hĭ ñu, ƀôdah lĕ ih weh đĕ lan pơkŏn. Anai abih bang rĭm čô ƀing ta ƀu hmâo hlơi pô ñu, ôh, blung tơtăn tơ mơ̆n, ƀu hmâo ôh. Ih bĕ đuaĭ mơ̆ng ñu, yua hơget lĕ ih jing sa čô mơnuih đaŏ Ơi Adai, Ơi Adai čang ih bĕ đuaĭ mơ̆ng tơlơi soh. Kâo ruai biă sang Ơi Adai tơpă anai, rơkâo pap ñe pô ñu, ñu rai thâo ƀu thâo, ƀu thâo. Lăn ia thĭnh tơ anai anai. Hlăk kâo rơmet set pô pơlĕ dơ̆ng nao sang Ơi Adai. Ñu đĭ si mơ̆ng plei Jut dih. Ñu đĭ găn kâo. Anŭn kâo đĭ lĕ, kâo đĭ rơnang kŏn thŭn hơyuan lĕ, yua hơget lĕ. Sum ao kâo, kâo či nao sang Ơi Adai. Lĕ ñu đĭ, mơ̆ng ñu lĕ ñu đĭ plŏng. Hrup hăng lĕ hlŭ ia lŏk. Kâo prah anai sum ao kâo. Kâo kŭp kŏ kâo lĕ. Kâo mĭn ao mĭn rai kâo lĕ, pô anai ñu đaŏ Ơi Adai hơbĭ wơ̆t kâo lĕ. Yua hơget ñu ƀu thâo bĭ ôh lăn ƀu hiam anai. Jing ngă hrup hăng tơlơi hlŭ brơi kơ sa čô mơnuih. Samơ̆ kâo ƀuh tơlơi ană mơnuih ta ñu. Kâo đaŏ sĭt tơ pô anai, tơdah lĕ ñu jing sa čô đaŏ Ơi Adai lĕ, ta ƀu thâo ngă hrup anŭn ôh. Lĕ rĭm čô ta đĭ xe kar kaĭ mơ̆n lĕ. Arăng đĭ xe lĕ, djơ̆ biă mă ñu ƀing tha kơ ƀing ta lĕ, ƀing ta khŏm pơpŭ kơ ñu lĕ ta ƀu dưi wơ̆t ñu ôh. Kâo ƀuh plơi pla ta pơ anai, kâo thâo năm tơjuh čô mơnuih. Tơdah ƀuh xe kâo đĭ kơ anăp, kâo đĭ rơnang lĕ. Samơ̆ ñu arăng lĕ pioh ưu tiên ƀing ta nao rơbat hlâo. Tơdah hmâo lăn wĭ đĕ pơ̆n lĕ ñu mă đuaĭ kơtang tui hlơi pô. Samơ̆ abih bang rĭm čô ƀing ta, ƀu djơ̆ ôh kâo ruai tơlơi anai kiăng rĭm čô ta pơpŭ kơ kâo ƀu hmâo ôh. Brơi abih bang rĭm čô ƀing ta bĕ đuaĭ mơ̆ng tơlơi soh kiăng kơ Ơi Adai yap rĭm čô ta jing sa čô mơnuih hlŏm ƀơ̆ng. Anŭn jing mrô sa. Tơ nao mrô dua. Mrô dua amăng jơlan rơma ñu čih anai ñu lĕ: Tơdơi kơ tơlơi ƀơ̆ng huă, djŏp brơi arăng iâu ƀing ană ñu kiăng kơ ngă phet pơrơgoh. Ñu mơduh mơ̆ng ưm guah laih anŭn pơyơr mơnơ̆ng ngă yang čuh kơ rĭm čô ană gơñu. Yua kơ ñu pơmĭn amăng pran jua ñu huĭ dah ƀing ană bă ñu ngă soh laih anŭn amăng pran jua gơñu tŏm pah hĭ Ơi Adai, djŏp juăt ngă nanao tơlơi anŭn. Mrô dua rĭm čô ta kiăng pơmĭn hrŏm hơbĭt amăng anai lĕ Yôp hăng ană ñu. Yuan iâu Yôp đối với con. Abih bang rĭm čô ƀing ta rai pơ anai lĕ rĭm čô ta leng kơ hmâo ană sô sê. Bơni Ơi Adai, Ơi Adai brơi rĭm čô ta ană. Hră Ơi Adai ñu laĭ amăng hră Tơlơi Adoh Đăp mrô 127 jơlan 3: Ană bă jing gơnam Ơi Adai pha brơi. Anŭn jing tơlơi bơni sĭt Ơi Adai tuh brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Ơ, ta hmâo ană, ơ, hiam biă mă, yom biă mă. Yua hơget lĕ, jing gơnam Ơi Adai ñu pha brơi ƀing ta. Wơ̆t tơdah rĭm čô ta hmâo tơlơi dram gơnam rơbeh ƀai drŏng sah, ta ƀu hmâo ană ôh. Ană rĭm čô ƀing ta ƀu hmâo tơlơi alum ôh. Ană bă jing gơnam Ơi Adai brơi rĭm čô ƀing ta. Yua anŭn amăng anai ñu lĕ, tơlơi hơdip Yôp hăng ană ñu. Rĭm čô ƀing ta pơmĭn brơi kơ ană ta. Kiăng kơ ñu dưi hmâo bruă dưi jơ̆ng jing bruă ñu ƀơi lŏn tơnah anai. Abih bang rĭm čô ta ƀu hmâo hlơi pô ñu ƀu pơmĭn brơi kơ ană ôh. Yua anŭn ta đầu tư brơi kơ ñu, ơ dăm, ơ mŏ, nao sang hră. Tơdơi ih jing nai pơtô sang hră, ih jing nai ia jrao lĕ lu mta bruă pơkŏn dơ̆ng, ta đầu tư brơi ană ta. Hiam, tơlơi anŭn ƀu djơ̆ ƀu hiam ôh. Samơ̆ Yôp amăng anai lĕ ta hrăm tŭ mơ̆ng Yôp anai hơget. Samơ̆ Yôp lĕ ñu huĭ biă mă ană ñu anŭn jing lĕ amăng tơlơi soh. Kâo mĭn kâo rĭm čô ƀing ta dŏ hơdip lŏn tơnah anai. Ƀing ta jing amĭ jing ama. Ta ruă akŏ lu hloh kơ ană, yua kơ ană bă ƀing ta. Kâo mĭn rĭm čô ƀing ta ƀu hmâo hlơi ñu ƀu đuaĭ ôh tơlơi anai. Yua hơget lĕ, ană bă ƀing ta hơdip amăng lŏn tơnah anai. Rơnŭk ta ră anai ta thâo laih. Ñu čă tui rơnŭk lŏn tơnah anai. Yuan iâu chạy theo người đời. Anŭn jing hơdip lu mta tơlơi ƀu hiam ôh, jing ngă brơi ană amĭ ama hmâo tơlơi rơngot, tơlơi ruă pran jua. Samơ̆ Yôp lĕ amăng anai lĕ, ñu huĭ kơ ană ñu ngă tơlơi soh, lĕ huĭ kơ ană ñu hrup hăng lĕ lui Ơi Adai. Ơ, kâo mĭn kâo rĭm čô ƀing ta jing sa čô mơnuih đaŏ Ơi Adai anai. Amĭ ta, ta laĭ ta jing amĭ jing ama anai. Tơdah ană ƀing ta, ta đaŏ laih, ƀing ta ƀu kiăng ôh ană ƀing ta čar rơngiă. Samơ̆ nanao rĭm čô ƀing ta lĕ kiăng ană ƀing ta lĕ, ñu jing hrup hăng ƀing ta mơ̆n, čang laĭ đaŏ hrup hăng ƀing ta mơ̆n, hrup hăng Yôp anai. Yôp jing sa čô mơnuih hlŏm ƀơ̆m, jing sa čô mơnuih huĭ pŭ Ơi Adai lĕ, ñu kiăng ană ñu lĕ hla tui ñu hrup anŭn mơ̆n. Yua anŭn ñu nanao lĕ amăng anai lĕ, ñu pioh mông iâu laĭ brơi kơ ană ñu. Kiăng laĭ ñu mơdưh mơ̆ng ưm. Nanao lĕ ñu pơyơr mơnơ̆ng ngă yang. Pơyơr mơnơ̆ng ngă yang lĕ kiăng laĭ ñu iâu laĭ brơi kơ ană ñu. Kiăng ană ñu hơdip amăng tơlơi hiam klă hlŏm ƀơ̆m ƀơi anăp Ơi Adai hrup hăng ñu mơ̆n. Abih bang rĭm čô ƀing ta ră anai, rơkâo mơ̆n Khua Yang djru kơ rĭm čô ƀing ta. Kiăng kơ rĭm čô ƀing ta nanao lĕ brơi đru ană ƀing ta lĕ, pơmĭn truh kơ ană ƀing ta. Ƀing Yuan ñu lĕ brơi ta theo dõi mơ̆n ană ta. Lăng sŭ mơ̆n ană ta. Yua hơget lĕ, rơnŭk anai lĕ, ană bă ƀing ta lĕ čă tui lŏn tơnah anai. Samơ̆ tơdah ta ƀu lăng sŭ ñu ôh lĕ, ñu rơbat tui hăng pô ñu kiăng. Ta ƀuh lu ƀing ană plơi pla ta ră anai, hmâo mơ̆n ta lĕ, ta pô lăng kơ ană ƀing ta lĕ, pô pơkŏn ñu lăng brơi. Samơ̆ brơi ta ngŏ mơ̆n kơ pô pơkŏn tơdah ñu ƀuh ană ƀing ta rơbat ƀu djơ̆. Samơ̆ đa lu mơnuih lĕ, ơ, kâo ƀuh ană hrup anai, anai laih. Kâo ƀu ngŏ ôh. Ană kâo ƀu djơ̆ hrup anŭn ôh. Brơi rĭm čô ta pơmĭn. Khŏm ngŏ kơ mơnuih pơkŏn tơdah ñu ƀuh ană ƀing ta rơbat ƀu hiam. Yua anŭn abih bang rĭm čô ƀing ta ră anai lĕ, Ơi Adai ñu kiăng rĭm čô ƀing ta lĕ, ƀu hmâo hlơi djai rơngiă ôh. Ƀing ta kar kaĭ mơ̆n rĭm čô ƀing ta ƀu kiăng mơ̆n ană ƀing ta djai rơngiă. Ta thâo laih ñu djai dua mơta djai, sa lĕ gah asar lĕ dua lĕ gah bơngăt. Wơ̆t tơdah gah asar ñu lĕ ta lĕ ta brơi ñu tŭ djŏp mơta tơlơi. Samơ̆ gah bơngăt ñu djai, anŭn jing sa tơlơi rơngot prŏng kơ kâo rĭm čô ta. Yua anŭn kâo čang rơmang abih bang rĭm čô ƀing ta hrăm tui tơlơi Yôp anai, hăng ană ñu hiư̆m pă. Nanao lĕ ñu khŏm pơrơgoh brơi ană ñu. Iâu laĭ brơi kơ ană ñu, kiăng kơ ană ñu jing sa čô mơnuih. Rĭm čô lĕ jing mơnuih hiam klă. Samơ̆ abih bang rĭm čô ƀing ta pơmĭn kơ ană ƀing ta hăng tơlơi hơget. Rĭm čô ta yua tơlơi iâu laĭ brơi kơ ană ƀing ta. Nĕ kơƀah ôh hrup hăng ơi Yôp anai. Dua dơ̆ng lĕ, Yuan iâu trực tiếp ta pơtô kơ ñu, črâo brơi kơ ñu. Ơ dăm ơ mŏ, ih ngă tơlơi anai ƀu djơ̆ ƀu gêh, rĭm čô ta khŏm laĭ kơ ñu. Ƀing ta thâo, Augustin arăng ră ruai. Sa tơlơi ră ruai. Ñu lĕ, ñu hmâo lu biă mă ană ñu. Samơ̆ ñu lĕ, iâu laĭ brơi kơ ană ñu Augustin anai. Tơdah ñu hơdip amăng tơlơi tui hăng pô ñu kiăng. Tơdah lu câu chuyện arăng ră ruai kơ Augustin anai. Samơ̆ kâo ƀu hmâo mông ră ƀing ta ôh, samơ̆ amĭ ñu lĕ iâu laĭ brơi kơ ñu. Tơdah ñu dŏ čơđai anet neo anai, ñu hơdip pơtăn mơ̆n. Čă tui pô ñu kiăng. Yua hơget ñu hmâo tơlơi pơplih tơlơi hơdip ñu, mơ̆ng tơlơi hơdip tơtăn. Yua kơ amĭ ñu lĕ nanao pioh mông iâu laĭ brơi kơ ñu. Ta laĭ rĭm hrơi, rĭm ưm guah, nanao iâu laĭ brơi kơ Augustin anai. Tơl sa hrơi lĕ Ơi Adai ngă brơi Augustin lĕ jing sa čô mơnuih đaŏ Ơi Adai. Lĕ Ơi Adai yua ñu amăng lu mơta bruă hiam, amăng tơlơi mă bruă Ơi Adai. Kar kaĭ mơ̆n pơ čar Brasil anai, arăng laĭ đĭ anai, lu mơnuih hơdip tơtăn anŭn jing ană bă. Lĕ amăng anŭn lĕ, abih bang ƀing đaŏ Ơi Adai, čang laĭ amĭ ñu, nanao lĕ pioh mông iâu laĭ kơ Ơi Adai. Kiăng kơ Ơi Adai mă bruă pran jua, hrup hăng abih bang ƀing ană bă ñu lĕ čang hmâo tơlơi hơdip hiam glaĭ. Tơl amăng jơlan phŭn kơ ñu čih ñu đe. Tơdang sa čô amĭ tŏ ŭt iâu laĭ, ană ñu či tơgŭ đĭ. Ƀing Yuan ñu laĭ, khi người mẹ ngồi xuống cầu nguyện, con của họ sẽ đứng lên. Kâo mĭn rĭm čô ƀing ta, tơdah ta quan tâm hăng arăng lĕ, hrup hăng ơi Yôp anai. Rĭm wơ̆t tơlơi ta iâu laĭ Ơi Adai lĕ, ta tŏ ŭt. Ană ƀing ta ñu hơdip amăng tơlơi tơtăn, rơbat tui pô ñu kiăng. Găn mơ̆ng tơlơi ta iâu laĭ lĕ Ơi Adai rŭ đĭ ană ƀing ta či jing sa čô mơnuih hiam klă. Yua anŭn ñu laĭ brơi abih bang rĭm čô ƀing ta nanao hơdơr kơ ơi Yôp anai. Ngă phet pơyơr mơnơ̆ng ngă yang kơ Ơi Adai. Iâu laĭ brơi kơ ană, laih anŭn pơtô kơ ană kiăng kơ dưi jing mơnuih hrup hăng ñu mơ̆n. Ta nao mrô klâo. Mrô klâo rĭm čô ƀing ta dŏ pơ anai kar kaĭ mơ̆n. Ta đa rơkơi lĕ ƀing ta hmâo bơnai. Ta jing bơnai lĕ ta hmâo rơkơi. Samơ̆ tơlơi pơhiăp anai lĕ Yôp hăng bơnai ñu. Mrô dua, mrô klâo. Ta ƀuh lĕ Yôp hăng bơnai ñu anai hiư̆m pă. Anŭn kâo đŏk thim ƀing ta amăng hră Yôp anai mơ̆n, črăn 2. Kâo đŏk ƀing ta amăng lan 9 truh kơ jơlan 10. Hlak anŭn bơnai Yôp laĭ: Ơ ƀơi, ih ăt dŏ kơjăp pran jua tơpă hơnơ̆ng hă, đôč hă? Tơm pah bĕ kơ Ơi Adai laih anŭn djai hĭ. Yôp laĭ glaĭ: Ih pơhiăp kar hăng sa čô đah kơmơi mlŭk mơgu. Hiư̆m ngă tơlơi mơyŭn hiam mơ̆ng tơngan Ơi Adai pha brơi, ƀing ta kiăng mă tŭ, bơ kơ tơlơi răm ruă mơ̆ng tơngan Ñu tuh trŭn, ƀing ta ƀu kiăng mă tŭ ôh hă? Amăng abih bang bruă anŭn Yôp ƀu hmâo ngă soh ôh amăng tơlơi pơhiăp ñu. Anai jing ta laĭ djơ̆ kơ bơnai Yôp. Abih bang ƀing ta ră anai hmâo ƀing ta jing mơnuih mă bruă Ơi Adai. Ƀing ta sang yang ăt hmâo bơnai ƀing ta. Anai abih bang ƀing ta jing ƀing đaŏ, ƀing ta hmâo rơkơi. Rĭm čô ƀing ta hơdơr kơ Yôp hăng bơnai anai hiư̆m pă. Ƀing ta thâo laih, tơlơi truh kơ tơlơi hơdip Yôp anŭn ƀing ta amăng hră kơ pơhiăp čih čih. Ô, tơlơi răm rai prŏng biă mă. Amăng sa hrơi đôč rơngiă abih bang. Wơ̆t hlô mơnơ̆ng, wơ̆t kơ ƀing ană bă. Ta mĭn lĕ, tơlơi truh hrup anŭn, ô, ngă brơi pran jua ƀing ta. Ruă pran jua. Ta rơngot hơning. Samơ̆ bơnai ñu anai lĕ, tui ta ƀuh lĕ. Tơdah ñu lăng, abih bang dram gơnam ñu rơngiă. Hơget ñu laĭ kơ Yôp. Ñu laĭ hiam hloh ñu anai, ih tơm pah lui hĭ Ơi Adai anai ih djai. Anŭn tơlơi ñu laĭ kơ Yôp. Samơ̆ hơget Yôp laĭ kơ ñu. Yôp laĭ Ơi Adai brơi tơlơi mơyun hiam kơ ñu. Mơ̆ng brơi kơ ta lĕ. Ƀing ta mă tui kâo đŏk leng tơlơi anai. Rơmô triu lĕ djŏp ta mơnơ̆ng hơget lĕ lu la lu đin. Ta mă tŭ ñu. Samơ̆ ră anai lĕ Ơi Adai brơi tơlơi tơnap tap truh lĕ ta dơ̆ng glŏm lui ƀu tŭ. Hiư̆m. Hiư̆m ih pơhiăp hrup hăng sa čô mơnuih mlŭk gu. Anŭn ơi Yôp laĭ kơ bơnai ñu. Ta ƀuh glaĭ amăng anai lĕ. Djơ̆ biă mă ñu ta jing sa boh sang anŏ. Rơkơi ƀing ta găn bưp tơlơi gleh tơlơi tơnap. Ƀing ta jing sa čô bơnai ta rŭ pơdơ̆ng đĭ rơkơi ƀing ta. Djru rơkơi ƀing ta kiăng kơ ñu dŏ kơjăp amăng tơlơi tơnap tap. Anŭn jing djơ̆ biă mă ñu. Ơi Adai čang kâo lĕ čang rĭm čô ƀing ta amăng sang anŏ ƀing ta. Samơ̆ Yôp anai, bơnai Yôp anai ta ƀuh lĕ ñu phara hloh abih bang. Tơl ñu čang Yôp tơm pah Ơi Adai. Abih bang rĭm čô ƀing ta ră anai lĕ ta thâo laih. Adam Êwa lĕ yang sat plư Êwa. Giŏng lĕ Êwa mă mơnơ̆ng Ơi Adai, yang sat plư ñu lĕ, ñu nao plư rơkơi ñu. Adam, Adam lĕ tui ñu mơ̆n. Yua mơ̆, abih bang rĭm čô ta ƀuh rơđah biă mă tơlơi. Samơ̆ mông anai lĕ jing bơnai Yôp anai lĕ ñu ăt plư mơ̆n rơkơi ñu Yôp. Tơlơi tơnap, tơlơi gleh hrup anai hiam hloh ih lui Ơi Adai anai. Djai hĭ anŭn. Ñu ăt plư Yôp mơ̆n. Samơ̆ ta ƀuh lă anai lĕ Yôp ƀu lĕ ôh. Ta bơni Ơi Adai prŏng biă mă. Ơi Adai čang kâo lĕ čang rĭm čô ƀing ta lĕ hmâo tơlơi hơdip hrup hăng Yôp anai. Wơ̆t tơdah bơnai ƀing ta ñu hrup hăng tơlơi ƀu hmâo tơlơi pơgop lir ƀing ta ôh ƀơi mông ƀing ta hmâo tơlơi gleh tơnap. Samơ̆ nanao rĭm čô ƀing ta ngă kơjăp boh hiăp Ơi Adai. Abih bang rĭm čô ƀing ta hơdơr glaĭ. Yua hơget bơnai Yôp ñu ƀu hmâo tơlơi kar hăng Yuan iâu cảm thông nâng đỡ kar hăng ơi Yôp. Yua kơ ñu kơƀah tơlơi huĭ pơpŭ kơ Ơi Adai. Tơdah bơnai ñu jing sa čô mơnuih huĭ pŭ Ơi Adai mơ̆n kâo đaŏ sĭt. Ñu ƀu hmâo tơlơi pơhiăp hrup hăng amăng črăn 2 jơlan 9 jơlan 10 anai ôh. Ñu djru Yôp. Čang kơ pơkơtang brơi pran jua Yôp. Anŭn jing tơlơi pơhrăm kơ abih bang rĭm čô ƀing ta jing sa čô đah kơmơi. Ƀing ta hơdơr glaĭ, ngày 30 tháng 10 năm 2017, sang Ơi Adai čar Việt Nam ƀing ta djŏp lŏn tơnah arăng kỷ niệm 500 năm nhà cải chánh, tức là Martin Luther, ñu cải chánh giáo hội. Ƀing ta ƀuh glaĭ. Bơnai ñu lĕ jing sa čô mơnuih đaŏ Ơi Adai. Lĕ Martin Luther lĕ ñu jing sa čô mơnuih đaŏ Ơi Adai. Sa hrơi lĕ ñu ƀuh Martin Luther ñu kŭp akŏ ñu rơngot hơning. Bơnai ñu anai ƀing ta thâo hơget ñu ngă. Ñu nao mă ao ƀing arăng djai anai, ƀing Yuan čơk djai anai. Ñu buh ao arăng djai lĕ ñu păt găn ƀơi anăp hrup hăng Martin Luther. Martin Luther kơi lăng lĕ, ƀuh bơnai ñu hrup hăng lĕ buh ao arăng djai. Ñu tơña rơkơi ñu. Ñu djơ̆ lĕ djai. Ñu Martin Luther. Martin Luther lĕ, Khua Yang ih đaŏ djai laih. Mơ̆ ñu tơgŭ, ñu pơdơ̆ng lĕ djai. Ñu laĭ Chúa của anh đã chết rồi. Mơ̆ng anŭn ñu laĭ hiư̆m pă, Ơi Adai kâo djai. Mơ̆ng anŭn jing ngă brơi pran jua ñu hmâo, Yuan iâu tinh thần ñu hmâo glaĭ. Jing ñu hrup hăng pơdưh glaĭ amăng tơlơi ñu rơngot anŭn. Yua anŭn ƀing ta jing sa čô đah kơmơi lĕ. Ơi Adai čang kâo rĭm čô ƀing ta hrup anŭn mơ̆n. amăng tơlơi hơdip rĭm čô ta. Thâo djru kơ ƀing rơkơi ƀing ta ƀơi mông hmâo tơlơi gleh, hmâo tơlơi tơnap. Laih rĭm čô ƀing ta kar kaĭ mơ̆n. Laih Yôp lĕ ñu ƀu hmâo sa mơta tơlơi hơget ñu pơhiăp hrup hăng soh ƀơi anăp Ơi Adai ôh. Ƀing ta hơdơr glaĭ amăng hră Bruă Mơnuă črăn 5. Ñu čih ră ruai kơ Ananias hăng Siphora. Dua ñu lĕ sĭ ngua ñu. Ta ƀuh lĕ dua ñu lĕ huĭ dah bơnai ñu ôh ră anai, rơkơi ñu dơ̆ng sĭ lĕ bơnai ñu djru đĭ. Djru nao rai, ƀu brơi pơgrô ôh. Ƀu pap ñai ƀu pơyơr ôh, hrup hăng sang Ơi Adai anai. Jing hnal tuč lĕ dua ñu sa pran jua hrŏm hơbĭt. Anŭn jing hră Ơi Adai khă rĭm čô ƀing ta ƀu brơi ta ngă hrup anŭn ôh. Yua anŭn kâo čang rơmang mơ̆n Ơi Adai djru kơ rĭm čô ƀing ta kiăng kơ ta hrăm tui tơlơi hơdip bơnai Yôp anai. Ơ ƀing jing đah kơmơi, ƀing ta jing amĭ jing yă. Čang rơmang Ơi Adai pha brơi rĭm čô ƀing ta hmâo kơnuih luă gŭ huĭ pŭ kơ Ơi Adai thâo djru rơkơi ƀing ta ƀơi mông ƀing ta gơñu găn tơlơi gleh tơlơi tơnap. Tơnah nao tuč mrô pă. Anŭn jing Yôp hăng Ơi Adai. Ta ƀuh glaĭ amăng anai hơget ñu lĕ, ñu ră kơ ơi Yôp hăng Ơi Adai lĕ hiư̆m pă. Ƀing ta lăng glaĭ lan 21. Hră Yôp črăn 1, črăn 21 ñu lĕ, hrup anai ñu lĕ. Ñu laĭ glaĭ: Kâo dŏ hmâo hlŭn tơbiă rai mơ̆ng kian amĭ kâo. Kâo ăt či wơ̆t glaĭ tơlơi mlŭn mơ̆n. Yêhôwa pha brơi laih, Ơi Adai Yêhôwa mă glaĭ mơ̆n. Bơni kơ anăn Yêhôwa. Anŭn tơlơi hơdip ơi Yôp ta ƀuh glaĭ. Sa tơlơi pơhrăm kơ kâo rĭm čô ƀing ta. Anŭn jing thâo bơni kơ Ơi Adai. Amăng jơlan tơlơi pơhiăp anai ñu laĭ djơ̆ kơ ơi Yôp lĕ ñu ƀu hmâo ngă soh ôh hăng Ơi Adai. Ƀơi mông ñu găn tơlơi gleh tơlơi tơnap anai. Laih ñu ƀu hơngah tơlơi đaŏ. Ƀu pơdơ̆ng glaĭ hăng Ơi Adai. Anai kâo čang rơmang mơ̆n Ơi Adai pha brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Kiăng rĭm čô ƀing ta hmâo kơnuih hrup hăng ơi Yôp anai. Wơ̆t tơdah ta găn tơlơi gleh tơlơi tơnap, samơ̆ pran jua rĭm čô ƀing ta laĭ bơni kơ Ơi Adai. Yua kơ abih bang tơlơi truh amăng anai ñu laĭ, hơget ñu laĭ. Kâo tơkeng rai kâo jing mlŭn, ƀu hmâo ña ba mơnơ̆ng hơget ôh. Kâo đuaĭ lui lŏn tơnah lĕ kâo ƀu ña ba mơnơ̆ng hơget mơ̆n. Samơ̆ hơget amăng anai ñu laĭ. Yêhôwa pha brơi laih, Yêhôwa mă glaĭ. Bơni kơ Ơi Adai. Yua anŭn abih bang rĭm čô ƀing ta hơdip lŏn tơnah anai lĕ, mơnơ̆ng djŏp mơta lĕ Ơi Adai brơi rĭm čô ta. Ta mơak biă mă ta mă tŭ. Samơ̆ tơdah Ơi Adai ñu brơi tơlơi truh kơ ƀing ta lĕ mă đuaĭ gơnam anŭn. Lu wơ̆t ană mơnuih ta ñu hmâo tơlơi brŏk hăng Ơi Adai. Anai abih bang rĭm čô ƀing ta ƀu hmâo hlơi pô ôh ñu bưp tơlơi anai. Tơdah ƀing ta bưp tơlơi gleh tơlơi ruă nuă thâo ta lĕ, ta hiăp hli hăng Ơi Adai. Ơ Ơi Adai, yua hơget ih brơi kâo hrup anai, ih ngă djơ̆ kâo hrup anai. Tức là ta xúc phạm Đức Chúa Trời. Hrup hăng ta ngă soh hăng Ơi Adai. Yua anŭn Ơi Adai kiăng kơ rĭm čô ƀing ta lĕ ƀơi mông ƀing ta hmâo tơlơi rơngot, tơlơi hơning, ta găn bưp ñu čang rĭm čô ta thâo bơni kơ ñu Ơi Adai. Anai rĭm čô ƀing ta thâo nanao hră 1 Têsalônik črăn 5 jơlan 18. Hơget ñu čih. Thâo bơni kơ Ơi Adai amăng djŏp mơta tơlơi. Ơi Adai kiăng kơ ƀing đaŏ kơ Yêsu, ƀing dŏ amăng Yêsu ngă tui anŭn yơh. Thâo bơni Ơi Adai amăng djŏp mơta tơlơi, lu wơ̆t Ơi Adai brơi ta laĭ, ơ, Ơi Adai brơi kâo jên kăk lu, Ơi Adai brơi kâo dram gơnam anai anăm adih. Ơ, bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ Ơi Adai. Samơ̆ tơdah Ơi Adai brơi tơlơi tơnap, tơlơi hơget truh kơ ƀing ta, ta bơni Ơi Adai mơ̆n. Yua anŭn amăng anai ñu laĭ, thâo bơni kơ Ơi Adai amăng djŏp mơta tơlơi, kiăng laĭ wơ̆t tơdah Ơi Adai pha brơi, Ơi Adai mă glaĭ, rĭm čô ta ră nanao lĕ, bơni kơ Ơi Adai, hrup hăng tơlơi hơdip ơi Yôp anai. Čang rơmang mơ̆n Khua Yang djru kơ rĭm čô ƀing ta. Anăm ôh amăng tơlơi hơdip rĭm čô ta hmâo tơlơi pơgăl pơdơ̆ng glaĭ hăng Ơi Adai, tơdah Ơi Adai brơi tơlơi truh kơ rĭm čô ƀing ta. Yua anŭn guah anai lĕ kâo yua găn tơlơi pơhiăp anai, hrŏm hơbĭt hăng sang Ơi Adai ƀing ta. Čang rơmang mơ̆n Khua Yang djru abih bang rĭm čô ƀing ta hrăm tui tơlơi hơdip ơi Yôp anai. Ƀing ta ƀuh amăng pă mơta tơlơi čang hrăm kơ rĭm čô ƀing ta. Mrô sa, ƀing ta hơdơr glaĭ ơi Yôp jing sa čô mơnuih hlŏm ƀâo. Sa čô mơnuih huĭ pŭ Ơi Adai, anai wơ̆t đuaĭ mơ̆ng tơlơi soh sat. Dua dơ̆ng lĕ Yôp hăng ană ñu, nanao ñu pioh tơlơi hrup hăng lĕ iâu laĭ ngă yang brơi kơ ană ñu, kiăng kơ ană ñu ƀu lĕ rơbuh ôh amăng tơlơi soh, čang dưi jing mơnuih hlŏm ƀâo hrup ñu mơ̆n. Mrô klâo dơ̆ng Yôp hăng bơnai ñu. Wơ̆t tơdah bơnai ñu plư ñu, kơtang biă mă, čang ñu hơngah Ơi Adai, samơ̆ Yôp ñu kơjăp tơlơi đaŏ, ƀu hmâo tơlơi pơdơ̆ng glaĭ hăng Ơi Adai ôh. Mrô pă, lĕ Yôp hăng Khua Yang. Yôp hăng Khua Yang lĕ huĭ tah ñu hiăp. Wah, Ơi Adai ñu laĭ, ơ Ơi Adai, ih brơi kâo hrup anai hrup adih. Čă tui hiăp anai, ƀu hmâo ôh. Samơ̆ ñu bơni kơ Ơi Adai. Ơi Adai čang kơ rĭm čô ƀing ta rơkơi mơ̆n. Hnal tuč sa, ră ruai sa čô khua pơtô nao sang Ơi Adai hrup hăng guah anai rơjuh. Guah ñu lĕ čan prŏng lu tơhnal. Guah ñu. Laih anŭn, abih bang ƀing đaŏ rai jơnum. Ñu jak khua pơtô iâu laĭ pŏk mông jơnum. Khua pơtô iâu laĭ hrup anai lĕ, bơni kơ ih. Guah anai, ih brơi čan prŏng biă mă. Mơ̆ng guah anai, djơ̆ kơ hrơi tơjuh. Ƀing ta thâo tơdah ƀing đaŏ ñu hmư̆. Bơni kơ ih brơi kơ gơmơi čan prŏng biă mă guah anai. Ƀing đaŏ dŏ pơ klon hơget ñu ngă. Ñu krô đĭ khua pơtô. Iâu laĭ hơget ñu mơ̆n. Ơi Adai brơi čan hrup anai lĕ. Bơni Ơi Adai. Ta ƀuh lĕ. Pran jua khua pơtô anai lĕ. Ñu găn ñu bưp tơlơi mơak, tơlơi gleh, tơlơi tơnap. Nanao lĕ bơni kơ Ơi Adai. Kar kaĭ mơ̆n kơ rĭm čô ƀing ta, Ơi Adai čang abih bang rĭm čô ƀing ta lĕ. Ñu hmâo hrup anŭn mơ̆n. Rĭm mơ̆t ta lĕ, ô, čan prŏng, ta ƀuah Ơi Adai. Iă čăk anai ta ƀuah Ơi Adai mơ̆n. Samơ̆ ta ƀuh hơjan, iă. Abih bang dŏ amăng tơngan Ơi Adai sô sê đôč. Samơ̆ ta jing sa čô mơnuih đaŏ Ơi Adai lĕ rĭm čô ta. Čă tui mông hrơi Ơi Adai brơi. Ƀu hmâo tơlơi hơget hiăp brŏk ôh, anŭn jing Ơi Adai kiăng kơ rĭm čô ƀing ta. Guah anai kâo bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ sang Ơi Adai ƀing ta. Rơkâo mơ̆n Ơi Adai tuh tơlơi mơyun hiam brơi kơ sang Ơi Adai ƀing ta. Abih bang ƀing đaŏ ƀing ta, ƀing mă bruă, anai ƀing khua pơtô, wai lăng sang Ơi Adai kơ anai. Hmâo lu tơlơi mơyun hiam, amăng abih bang bruă. Tui kâo hmư̆ ƀing ta ruai či dơ̆ng glaĭ sang, kra glaĭ kơ anăp sang Ơi Adai. Anŭn jing sa tơlơi mơak gơmơi, wơ̆t tơdah gơmơi đuaĭ anih pơkŏn, samơ̆ gơmơi lăng glaĭ, gơmơi ăt mơak lu. Tui anŭn. Yua hơget lĕ, tơlơi akŏ mơjing sang Ơi Adai. Ƀu djơ̆ arăng ôh sang Ơi Adai plei Breng. Sang Ơi Adai čung abih bang mơnuih. Đĭm dih lu hlăk ƀing ta ngă sang anŭn. Arăng laĭ kơ ôh sang Ơi Adai Ơi Duy, sang Ơi Adai Ơi Duy. Kâo laĭ ƀu djơ̆ sang Ơi Adai kâo ôh. Sang Ơi Adai abih bang mơnuih. Abih bang rĭm čô ta. Sang Ơi Adai pă ñu pơdơ̆ng đĭ hiam. Ƀing đaŏ kơjăp. Gơmơi jing mơnuih mă bruă. Gơmơi mơak hrŏm hơbĭt. Hloh mơ̆ng dơ̆ng lĕ hlâo adih kâo ăt dŏ pơtă anŭn mơ̆n. Kâo ƀuh abih bang bruă či ngă, kâo bơni kơ Ơi Adai. Rơkâo Ơi Adai tuh tơlơi mơyun hiam gih, hmâo tơlơi rơgơi, tơlơi kơhnâo, tơlơi thâo akŏ mơjing lu hloh dơ̆ng, hloh anŭn. Anăm wơr bĭt ôh. Tơlơi akŏ mơjing prŏng đĭ tui, kơjăp tui, grŏng sah, găp ngăt. Anŭn jing tơlơi yom hloh abih bang. Bơni kơ Ơi Adai, Ơi Adai tuh tơlơi mơyun hiam abih bang. Ƀing ta bơni Ơi Adai prŏng prin mông anai ƀing ta hmư̆ boh pơhiăp Ơi Adai sa tơlơi yom biă mă čang kơ ƀing ta dưi hrăm tŭ, tơlơi hơdip ding kơna ñu hmâo djru laih ƀing ta, ơi Yôp. Mông anai ƀing ta nao ƀơi anăp Ơi Adai hăng tơlơi iâu laĭ pran jua. Kâo kơ ơi Ưn đĭ rai pioh mông iâu laĭ tui ta hmư̆ boh pơhiăp amăng mơguah anai. Ƀing ta sa pran jua amăng tơlơi pơkŏp hơbĭt amăng tơlơi iâu laĭ. Kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai, Pô bŏ tơlơi khăp pap prŏng prin hăng ană mơnuih gơmơi. Pô hmâo tơlơi dưi abih bang, lăp yơh ƀing gơmơi pŭ bơni nanao ơ Ama. Guah anai ƀing gơmơi hơ̆k mơak amăng tơlơi pơgop, amăng tơlơi kơkuh pơpŭ kơ Ih, laih ƀing gơmơi hmâo hmư̆ laih tơlơi hiăp Ih. Ih hmâo yua laih ding kơna Ih, Ơi Duy, dŏ găn klah čŭn pơtô pơtă pơhrăm rĭm čô ƀing gơmơi. Sa tơlơi yom biă mă amăng tơlơi hơdip gơmơi rĭm hrơi. Yua kơ gơmơi ƀuh glaĭ tơlơi hơdip rĭm hrơi, đa bưp tơlơi gleh tơnap tap, ngă pran jua gơmơi ƀu hơđơ̆ng ôh. Ngă pran jua gơmơi rŭng răng, ngă pran jua gơmơi tơdu, ngă pran jua gơmơi kơdŭn pơklon. Ơ Ama, samơ̆ tơlơi hiăp guah anai Ih hmâo yua laih ding kơna Ih hmâo pơtô pơhrăm ƀing gơmơi amăng tơlơi hơdip ơi Yôp hlâo adih, ơ Khua Yang. Tơlơi hơdip ñu jing sa čô mơnuih klă tơpă, sa čô mơnuih klă tum amăng abih bang tơlơi hơdip ñu nanao, ñu thâo huĭ pŭ kơ Ih, thâo bơni hơơč Ih, thâo kơnang kơ Ih, thâo jao tơlơi hơdip ñu kơ Ih, ơ Khua Yang. Laih tơlơi hơdip ñu mơ̆n, ñu kơjăp tơlơi khăp. Lu mơta tơlơi bruă ñu ngă hiam biă mă, ơ Khua Yang. Samơ̆ ƀing gơmơi ră anai, gơmơi ƀuh lĕ tơlơi hơdip ƀing gơmơi, lơ̆m wơ̆t gơmơi dŏ ngă aka klă hiam anăp Ih ôh. Đa tơlơi pơhiăp bruă mă, đa tơlơi pơmĭn ơ Ama, gơmơi ƀu thâo hiam ngă ră anai. Rơkâo Ih djru gơmơi tơlơi hiăp anai kiăng gơmơi hla tui kơnuih kơ Ơi Jôp, ơ Khua Yang. Laih dua dơ̆ng ƀing gơmơi kiăng kơ ƀuh mơ̆n tơlơi pơhiăp guah anai. Tơlơi pơhiăp guah anai, Ih kiăng kơ gơmơi ƀuh glaĭ Ơi Jôp hăng ană bă ñu ơ Ama. Ƀing gơmơi jing amĭ, jing ama, hmâo ană bă. Lu wơ̆t gơmơi ka pơtô pơhrăm, ka hmâo tơlơi ƀuah pơkra, ka hmâo tơlơi kơjăp ôh pơtô ƀing gơñu amăng tơlơi pơhiăp Ih. Lu wơ̆t ană bă ƀing gơmơi ră anai, đa hmâo lu anŏ anih, đa hơdip tui lŏn tơnah, tui pô kiăng, ơ Khua Yang. Yua kơ ƀah mơ̆ng jing amĭ ama, ka pơtô pơhrăm, ka kơjăp amăng tơlơi khăp hăng ană bă. Lui raih ană bă tui hơdip tui pô ñu đôč. Ơ Ama, đa lĕ rơbuh mơ̆ng tơlơi soh, đa klĕ pyu, đa hưp ham, đa hơdip tui lŏn tơnah, ơ Khua Yang. Ơi Adai, kâo rơkâo Ih djru tơlơi hiăp anai kiăng kơ gơmơi hla tui sang anŏ kơ Ơi Jôp hăng ană bă ñu. Nanao ñu pơhrăm, nanao ñu pơtô pơtă, nanao ñu djru kiăng kơ hiư̆m pă tơlơi hơdip ană bă ñu hiam klă hrup hăng ñu pô. Ơ Ama, rơkâo Ih djru bĕ ƀing gơmơi ñă pioh tơlơi hiăp anai. Laih Ơi Jôp mơ̆n hăng bơnai ñu dơ̆ng, ơ Khua Yang. Tui hăng tơlơi hơdip ană mơnuih gơmơi, lu rơnŭk đa bưp tơlơi gleh tơnap, ngă pran jua ƀu hmâo tơlơi kơjăp ôh. Hrup hăng Ơi Jôp hơdih ñu hmâo tơlơi ruă nuă ñu pô, laih dơ̆ng gơnam tam ñu ană bă ñu kar kaĭ răm rai abih samơ̆, ơ Khua Yang. Pran jua ñu dŏ hơđơ̆ng, dŏ kơjăp amăng Ih. Tơl bơnai ñu ƀuah ñu, tơl bơnai ñu plư ñu, kiăng kơ lui kơ Ih samơ̆ ñu ƀu lui ôh. Anai yơh, sa tơlơi yom Ih mă, kiăng pơhrăm ƀing gơmơi, kiăng kơ gơmơi nanao thâo jao tơlơi hơdip gơmơi kơ Ih, yua tơlơi hiăp Ih hmâo čih laih, brơi gih jao abih bang tơlơi bơngơ̆t rŭng răng kơ Ih, Ih dŏ lăng kiăng djru nanao ƀing gơmơi. Ơ Ơi Adai, tơlơi pơhiăp anai sa tơlơi yom kơ pô rĭm čô gơmơi. Lu wơ̆t ƀing gơmơi hơdip đa bưp tơlơi gleh glan tơnap tap, đa bưp tơlơi ruă duăm, đa hmâo tơlơi rơnĭ rơngot, ơ Khua Yang. Ƀing gơmơi ka hmâo ôh kơnuih hrup hăng Ơi Jôp. Dŏ hmâo tah tai, dŏ hmâo tơlơi tŭ ai, dŏ hmâo tơlơi rŭng răng, dŏ hmâo tơlơi hơdip ka kơjăp ôh amăng Ih, ơ Ama. Rơkâo Ih djru gơmơi, anăm lui gơmơi hrup hăng bơnai ñu, kiăng plư ñu. Ơ Khua Yang, kiăng kơ ñu lui tơlơi đaŏ, lui Ih, samơ̆ Ơi Jôp ñu ƀu lui ôh. Anai yơh sa tơlơi yom Ih mă, rơkâo Ih djru bĕ, ơ Ama. Rơkâo Ih djru mơ̆n, ƀing gơmơi kiăng kơ ƀuh glaĭ tơlơi hơdip Ơi Jôp hăng Ih nanao, ơ Khua Yang. Ñu dŏ kơjăp amăng abih hơdip ñu, nanao tơlơi hơdip ñu, ơ Khua Yang. Ñu ƀu hmâo ôh tơlơi rŭng răng, ƀu hmâo ôh tơlơi tah tai, ƀu hmâo ôh tŭ ai amăng tơlơi đaŏ ñu dŏ kơjăp nanao. Ơ Khua Yang, lu arăng plư ñu, lu arăng ƀuah ñu, arăng pơgrŏm ñu ruă tơnap sang anŏ ñu, ană bơnai ñu yua tơlơi soh samơ̆ ñu ƀu hmư̆ ôh ƀing mơnuih plư anŭn. Ơ Khua Yang, ăt ñu dŏ kơjăp nanao amăng Ih, ăt ñu dŏ kơnang nanao Ih. Ơ Khua Yang, truh abih hơdip ñu tơl tơlơi khăp Ih, tơlơi pap Ih, Ih pơglaĭ lu mơta tơlơi yom sang anŏ ñu, ană bă ñu rơgơi hloh kơ amăng plơi anŭn. Wơ̆t hăng tơlơi hơdip ñu, lĕ gơnam tam ñu, ñu hmâo glaĭ lu mơta, lu hloh, hrup hăng hlâo dơ̆ng. Sa tơlơi yom Ih mă, tơlơi hiăp anai yơh, ƀuh glaĭ. Ơ Khua Yang, kiăng pơhrăm ƀing gơmơi rơnŭk anai, tơlơi soh lu jai, drŏng sah đĭ tui samơ̆ tơlơi soh lu wơ̆t ană mơnuih gơmơi ƀuh glaĭ lu tui mơ̆n. Ngă hĭ tơlơi hơdip ƀing gơmơi ƀu hmâo tơlơi kơjăp ôh, tơlơi khăp. Ƀu hmâo tơlơi kơjăp ôh, tơlơi pơgop. Ƀu hmâo tơlơi pơjăp ôh amăng tơlơi kơkuh pơpŭ kơ Ih. Tơpă năng lu hmư̆ tơlơi pơhiăp Ih ƀu kiăng ngă tui ôh. Ƀu kiăng lui tơlơi soh ôh, ră anai rơkâo Ih djru bĕ tơlơi hiăp mơguah anai. Kiăng kơ nanao ƀing gơmơi ƀu rơbit ôh. Nanao ƀing gơmơi ñă pioh. Nanao ƀing gơmơi ngă tui hrup hăng ơi Pôl ñu laĭ: Brơi ƀing gih hla tui kâo, hrup hăng kâo hla tui Khua Yang. Anai yơh sa tơlơi yom biă mă, ơ Ama. Gơmơi ană mơnuih gơmơi ƀu dưi sa mơta ôh, kơnang tơlơi mơyang Ih, tơlơi khăp pap Ih djru kơ gơmơi, kiăng kơ gơmơi nanao tơlơi hơdip hmâo hiam, kơ ană mơnuih dŏ jum dar ƀing gơmơi. Nanao jao hơdip kơ gơmơi, nanao amăng tơlơi hơdip kơ gơmơi, pơmơak kơ Ih rĭm hrơi kiăng pơư pơang anăn Ih, ơ Ama. Ră anai kâo iâu laĭ ƀing gơmơi ha pran ha jua pơgơ̆r hơbĭt, iâu laĭ hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Hơdră tơlơi pơjơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai amăng mơguah anai tui anai. Rơkâo ƀing ta tơgŭ dơ̆ng ta adoh Haleluya. Giŏng anŭn ding kơna Ơi Adai iâu laĭ truh tơlơi mơyŭn. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu, Ñu khăp ta biă mă. Amen. Gơ̆ rơkâo kơ Ơi Adai klâo čô Yang pha brơi tơlơi khăp rơbeh wai mơ̆ng Ơi Adai Ama, tơlơi pap prŏng prin mơ̆ng Khua Yang Yêsu Krist, tơlơi lir pơgop, tơlơi juh alum mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam. Rơkâo Pô pơčrang ƀô̆ mơta Ih hăng tuh tơlơi mơyŭn hiam, tơlơi rơnŭk rơnua hơ̆k mơak kơ sang Ơi Adai plei Breng. Sang Ơi Adai djŏp djang lŏn tơnah kiăng kơ rĭm čô dŏ tŏng ten hăng Ih, čơdơ̆ng mơ̆ng hrơi anai tơl truh hrơi Khua Yang Yêsu Krist trŭn rai dơ̆ng. Amen. Kơ sang Ơi Adai ta dŏ be̱r, ta hmư̆ tơlơi pơtă.